Bonjour les filles. La conjugaison verbe avoir au distant. Il y a le temps simple et il y a le temps composé. Et comme on a dit, on divise la page en deux parties. On écrit dans cette partie le temps simple, dans l'autre côté le temps composé. Verbe avoir au présent, j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Dans le temps composé, passé composé, j'ai eu, tu as eu, il a eu, nous avons eu, vous avez eu, ils ont eu. Numéro 3, l'imparfait, j'avais, AIS, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, il avait, AINT. 4, plus que parfait, j'avais eu, tu avais eu, il avait eu, nous avions eu, vous aviez eu, il avait eu. Numéro 5, passé simple. J'eus, tu eus, il eut, nous eûmes, à la fin il y a S, vous eûtes, à la fin il y a S, n'oubliez pas l'accent circonflexe, il avec S, eurent, R-E-N-T. 6, passé antérieur, c'est un temps composé. J'eus eu, tu eus, eu, il eut, eu. Nous eûmes eu, vous eûtes eu, ils eurent eu. Numéro 7, futur simple. J'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. Futur antérieur, j'aurai eu. Donc j'ajoute j'aurai plus eu. Tu auras eu, il aura eu, nous aurons eu, vous aurez eu. Ils auront eu. Conditionnel présent. J'aurais, R-A-I-S, tu aurais, il aurait, nous aurions, R-I-O-N-S, vous auriez, il aurait, R-A-I-E-N-T. Conditionnel passé. J'aurais eu, tu aurais eu, il aurait eu, nous aurions eu, vous auriez eu. Il aurait eu. Plus, il y a 5 temps, c'est à étudier cette année. Participe présent ayant, participe passé ayant eu. L'infinitif présent avoir, l'infinitif passé avoir eu. Impératif présent et ayant. Ayez. Bien sûr, vous allez étudier bien verbe avoir au 15 temps. Et à bientôt. Merci.